So we are doing our best to come up with tools that would facilitate you with that. Entonces estamos haciendo lo mejor posible para desarrollar herramientas para que usen. I want to tell you about a tool that we've developed that I think you'll really like. Quiero contarles de una herramienta que hemos preparado que creo que les va a gustar. We call it the Exchange app. Lo llamamos el app del intercambio. And it is right now only in English. Y en este momento solamente está en inglés. But we are actually changing all of this over as well. Pero estamos cambiando todo esto también. And I believe that by January, it will be totally, completely available in Spanish for Y you. creo que para enero estará disponible para ustedes. It's called, let's go back one more. It's called the Exchange Message. Se llama el mensaje del intercambio. So you probably will have to look it up in English, Exchange Message. Tal vez lo tienen que buscar en inglés, exchange message. And then there'll be a switch there where you can turn it to Spanish. Y habrá un botón ahí donde lo puedes cambiar a castellano. So you have to use that English stuff Así que tenés que usar ese punto en inglés to be able to get to the switch and get it into Spanish. para llegar al botón para ponerlo en castellano. And I apologize, but technical things are difficult. Y me disculpo, pero las cosas técnicas son complicadas. If you have an Apple phone, it's in the App Store, or the App Store. Si tienes un iPhone, If you- está ahí en la tienda. If you have an Android phone, it's in the Google Play Store. Si tienes un Android, está en el Google Play. And you will find it by searching Exchange Message. Y así se encuentra buscando el exchange message. And when you go to the app, it begins with a welcome screen. Cuando vas al app, empieza con la bienvenida. And you can see it's designed for a person to put their own name in there. Está diseñado para poner tu propio nombre. And then the app becomes personalized to that particular person. Entonces el app está personalizado para esa persona. And it actually helps them in this first page desire to read the app for themselves. Y les pone el deseo de en esta primera página de leer el app para sí mismo. At the bottom of each screen, there's a next topic button. Al pie de cada pantalla hay otro botón para el siguiente tema. When you click on the next topic button, it takes you to the app itself. Y cuando aprietas el botón te lleva al app mismo. You can see there's a menu button, and you can go down and share the exchange. Hay un menú y puedes pasar y compartir el intercambio. There are several links up at the top in which you can share it. Hay varios links arriba que uno puede compartir. And then you can personalize an invitation to the app as well. Puedes personalizar una invitación al app también. Let's go back to that one. I'm sorry. Vamos a volver. Go ahead and click forward there. No, back one. It's just one. I just wanted to run through this. So when you put your name Cuando pones and your tu nombre email address in the blank, y tu mail en ese espacio, and then put your friend's name and your friend's email address in the blank, pones el nombre de tu amigo y el mail de tu amigo en ese espacio, you can click on there, email a link, y podrás poner ahí que le mande un link. and your device will create an email. Y tu aparato va a crear un mail. And it's actually going to be pre-written from you to your friend, Y va a ser prescrito por vos a tu amigo. because you've already put the information in, Porque ya pusiste la información and I wrote what I thought you would want to say. y yo escribí lo que yo pensé que ustedes querían decir. You can add to it if you want Y to. pueden añadirle si quieren. But there's going to be a personalized link in that email. Pero va a haber un link personalizado dentro de ese mail. If your friend clicks on that link, Si tu amigo aprieta ese link, then the app comes up on their screen, entonces el app aparece en la pantalla de ellos and it's personalized to them. You can go ahead and go to the y es next one now. personalizado para ellos From you. de parte tuya. And as a person reads through the app, Y a medida que uno va leyendo a través del app, at the bottom of every screen there's a prompt. al pie de cada uno hay And it says, ask Jeff a question. para preguntarle algo a Jeff. If you've personalized it, it will say, ask your name the Y question. si lo personalizaste, va a decir, pregunta a fulano. And when una your friend pregunta. clicks on that, Y cuando tu amigo
lo aprieta, their device creates an email that's already addressed to you su aparato crea un mail que ya está dirigido hacia vos, because you put the information in there. porque ya entraste la información. This is really awesome Es increíble, because when I give a paper tract away, porque cuando yo regalo un folleto de papel, time and space separate el us. tiempo y el espacio nos separan. But when I give the exchange app away, Pero cuando regalo el app del intercambio, it's almost like I'm sitting on his shoulder, watching over his shoulder. casi como que estoy sentado en su hombro mirando, And he can turn and ask me a question anytime he y wants puede to. voltear y preguntarme cuando quiera. It's awesome. Es increíble. And so each time you read the app, Entonces cada vez que lees el app, it has several interactive illustrations in it. tiene ilustraciones interactivos And you can click on the little y buttons puedes hacer clic en los botones and it reads through that. y va leyendo a través de eso. This one actually says, God is completely holy, he tolerates no sin. Este dice, Dios es completamente santo, no tolera ningún pecado. And it takes about 15 minutes to read all the way through the app and interact with those Y illustrations. toma como 15 minutos leer a través del app y tener interacción con esos. But we've also put into it what we call a presenter mode. Pero también hemos puesto aquí lo que llamamos módulo de presentación. And when you turn the app into the presenter mode, Y cuando lo pones en este modo, it takes all of the text away quita todo el texto and it only leaves the main points, y solamente deja los puntos principales, the scripture reference verses, los versículos and those interactive illustrations. y esas ilustraciones interactivas. And so your app becomes an interactive GPS. Entonces tu app llega a ser un GPS interactivo. And it's a wonderful tool to be able to walk through the gospel with your Y friends. es una herramienta maravillosa para poder caminar a través del Evangelio con tu amigo. I don't know about you, but I don't always have paper tracts in my pocket. No sé acerca de vos, pero yo no tengo siempre un folleto de papel en mi bolsillo. But I always have my phone. Pero siempre tengo el celular. And so it's nice because I can always have what I need with Y me. es lindo porque siempre puedo tener lo que necesito conmigo. There are several other options I'd like for you to see. Y varias otras opciones que quisiera que vean. We have a table of contents. Tabla de contenido. So sometimes you don't want to talk about the very first point. A veces no quieres hablar del primer punto. You can go up to the top where the icon is, Puedes ir arriba donde está el icono. and it will open a table of contents. Te va a abrir la tabla de contenido. It really will sometime along the way here. Y en algún momento There it is. lo hará. All right. And when it opens a table of contents, you can see all of the various portions of the app. Y cuando abre la tabla de contenido, puedes ver todas las porciones del app. You can just go click on any one of those, Puedes hacer clic en cualquiera de ellos and it'll go to that portion of the app. y va a ir a esa porción del app. And you can always get back to where you want to go by going up to that icon at the Y top. siempre podés volver donde querés con volver a ese icono arriba. One thing more I want to show you about Una it, cosa más les quiero mostrar and that is the More button. y es el botón de más. The More button will give you more information about each verse. Ese botón de más te va a dar más información de cada versículo. And you can also change the translation up there in the More button. Y también puedes cambiar la traducción allá arriba. And so I don't know how we're going to change the translation to English and Spanish. No sé cómo vamos a hacer la traducción, o hacer el cambio para inglés y castellano, But when you get it, look in the More buttons and we'll see if that's where it is. pero cuando lo recibes, fíjate en el botón de más para ver si está ahí. I actually think we'll probably put it in the main menu. Creo que lo vamos a poner en el menú principal. So if you go up to those three little lines and hit the main menu, you'll find a Así que translation. vas a esas tres líneas de arriba y vas a ver el menú. So we've actually now begun to design the app to do something different. Así que ahora hemos empezado a diseñar el app para que haga algo diferente. We're designing the app to be able to place our Bible studies inside the app. Estamos diseñando el app para poder poner nuestros estudios bíblicos dentro del app. We haven't been able to do that up until now No lo hemos podido hacer hasta ahora, because we want our Bible studies to be interactive. porque queremos que los estudios bíblicos sean interactivos. When you open a paper Bible study, Cuando
abres un estudio bíblico de papel, you look at the lines in it, ves las líneas que hay, and you immediately know I'm supposed to write right y here. inmediatamente sabes, acá tengo que escribir algo. But in most electronic books, Pero en la mayoría de los libros electrónicos, you can read from it, podés leer, but you can't write in it. pero no podés escribir. And so we have some friends who are developing a new technique for us Entonces tenemos algunos amigos que están desarrollando una nueva técnica para nosotros, that allows you to both read and write. que te permite leer y escribir. And so the app will have a home screen like this, Entonces el app tendrá una pantalla como esta, and at the top is the original app. y arriba está el app original. So if you're going to give the gospel to someone using your app, you click on the top. Así que si vas a dar el evangelio utilizando el app, le tocas arriba. At the bottom is where you're going to share the app. Y abajo es donde vas a compartir And if el you app. want to share the app, you click there and it takes you through that sharing option. Si lo quieres compartir, tocas ahí y te lleva a través de las opciones. In the middle En el is medio. where you're going to find your Bible studies. En el medio es donde vas a encontrar los estudios bíblicos. And when you click on that, it will take you to a library. Why don't you go ahead and change the screen? Y cuando haces clic ahí te va a llevar a la biblioteca. And you can kind of see there the various places. There's a store, there's my books, Y vas a ver los diferentes lugares. Hay una tienda, están mis libros. these are not videos, so you're doing the right thing. Esto nos... Yeah, you're doing it perfectly right. There's no video here, it's just pictures. So go back to that other one. Go ahead. The store, my books, La tienda, mis libros. and you can actually buy books and give to your friend. Podés comprar libros y darlo a tus amigos. Now this is really awesome. Todo es increíble. Muy What we're bueno. going to be able to do is geofence the way you use the app. Geofence. Geofence. ¿Cómo está? And put a fence around it based on geography. Bueno, van a poner un cercado geográfico, de alguna forma. So everybody inside of North America Así que todos los que están en Norteamérica has to buy those books. tienen que comprar esos libros. But everybody outside of North Pero America todos los que están fuera de Norteamérica can buy the books for free. pueden comprarlos por gratis. You still have to go to the store and get them, Todavía tienes que ir a la tienda a bajarlos, but they don't cost anything. pero no cuesta nada. And so you would go and buy some gift books. Entonces vas y compras libros de regalo, And then as you gift them, you would send an email to your friend that has a link in it. y a medida que los vas dando como regalo, envías un mail a tu amigo donde tiene un link And para when tu your amigo. friend clicks on that link, it'll take them to the app that gives them the book. Y cuando hace clic en el link, le lleva a ese app donde está el libro. And let's go ahead and go to the next screen. This will show you kind of what the app is going to look like. Esto te muestra un poco más cómo es el app, más o menos. And you can see there the first question in the Bible study. Y podés ver ahí la primera pregunta en el estudio bíblico. This is the Bible study you did yesterday. Este es el estudio bíblico que hicieron ayer. And where you see those green, blue screens, Donde ven esas pantallitas verde y azul, if you click on that, se hace clic en eso, then up comes another prompt, entonces surge and you can put your answer in that place. otro cajón donde podés poner tu You just respuesta. type into it like you're texting. Escribes como si estuvieras mandando un mensaje. And then when you hit finish, your answer goes right into the book. Entonces cuando haces para terminar, tu respuesta va dentro del libro. You can write as much as you want. Podés escribir todo lo que quieras. And the page all kind of reflows Sí. to make your answers a part of the book. Y el libro va fluyendo para que tu respuesta sea parte del libro. Now, this may not sound really cool to you, Tal vez no suena muy, como dicen, cool. but this Bueno, is, this para is brand ustedes. new technology. Esta es tecnología nueva. As far as we know, there's no one that's doing De this. que yo sepa, no hay nadie que lo está haciendo. And God gifted us with some engineers that have been able to figure this out. Dios nos bendijo con algunos ingenieros que lo están descifrando. It is literally miraculous. Es algo milagroso. It's actually quite expensive. Es bastante caro. And we prayed that God would help us know whether we should do this
by giving us some large gifts. Y nosotros oramos si Dios nos podría dejar, si tendríamos que hacer esto, con darnos algunos regalos grandes. Quite frankly, we don't usually get large gifts. Honestamente, casi nunca recibimos regalos grandes. And within 3 weeks, we had enough money to get started on this project. Y a las 3 semanas ya teníamos suficiente dinero para comenzarlo. I believe this is going to really be a blessing to the mission field. Creo que esto realmente va a ser una bendición en el campo misionero. And so we are really praying, and I would plead with you to pray with us. Y estamos orando y les ruego que oren con nosotros. If anybody has a motive to pray, it's you. Si alguien tiene motivación para orar, son ustedes. Because I think this is going to make using our materials so much easier. Porque creo que va a hacer que utilizar nuestro material sea mucho más fácil. So please pray with us about this. Así que oren con nosotros por esto. We're going to show you how you can use the app right now in Spanish. Vamos a mostrarles cómo pueden usar el app ahora mismo en castellano. You have to look at a very specific web address. Tienes que mirar a un sitio de web muy específico. And it's in English. Y está en inglés. But then you can actually get it to work in Spanish. Pero después lo podés hacer trabajar en castellano. So you have to look up the words app. Tienes que buscar la palabra app. A-P-P. app And then a period. y un punto. And then exchange message. Y después exchange message. And then a period. Y un punto. El exchange, ¿se acuerdan cómo se deletrea? E-X-C-H-A-N-G-E. And then, Después mensaje M-E-S-S-A-G-E. and then the letters O-R-G. Org. Y las letras O-R-G. Org. La idea es que si lo hacen en Google Chrome, ustedes no lo van a ver, pero en la parte de arriba, a la derecha, hay 3 puntitos en Google Chrome. Apretan los 3 puntitos y yendo hasta hacia abajo, hay una parte donde dice traducir. Dice nueva pestaña, pestaña de incógnito, favoritos, pestañas recientes, historial, descargas, traducir. Apretan ahí de traducir y eligen el idioma. Español lo van a buscar, si lo tienen en inglés, lo van a buscar en la S de Spanish y lo hace automáticamente. Y ya tienen la aplicación en español completamente. ¿Es okay? Bravo! Great.